Alangkah digalakkan bila mana seseorang berhenti daripada darah haid untuk mandi dengan segera, yakni berhenti terus mandi agar supaya berada dalam keadaan suci daripada udzur haid ataupun udzur an-nifas. Ini sebab yang kedua. Sebab yang ketiga yang mewajibkan mandi adalah nifas. Apakah itu nifas? Darah yang terkeluar daripada seorang perempuan selepas melahirkan. Bila mana terhenti, maka wajib untuk mandi. Yang ketiga adalah al-wiladah, melahirkan. Walaupun yang dilahirkan atau yang dikeluarkan itu bukan anak, yakni yang lahir itu kata orang itu kuburan, tapi kuburannya berupa segumpal darah atau daging. Maka dalam hal ini pun dia wajib untuk mandi karena itu dianggap sebagai wiladah, melahirkan. Terkadang ada seorang wanita melahirkan tanpa mengeluarkan darah, tapi itu sangat jarang sekali dan berlaku kepada orang-orang istimewa sahaja, seperti Siti Maryam, ibu kepada Nabi Isa alaihissalam, melahirkan Nabi Isa tanpa ada darah nifas. Dan juga Siti Fatimah putri Rasulullah pun di dalam sejarah dinyatakan demikian. Bila mana seorang wanita melahirkan anak ataupun keguguran, maka tetap wajib kepadanya untuk mandi, sebab salah satu sebab yang mewajibkan mandi itu adalah melahirkan. Yang keberapa itu? Yang ketiga. Yang keempat adalah khurujul mani, keluarnya al-mani. Dengan sengaja, dengan tak sengaja, wajib untuk mandi, Yang kelima atau yang keenam adalah al-maut, mati. Wajibnya mandi bagi orang mati ini adalah bukan orang yang mati itu wajib untuk mandi. Orang mati tak boleh mandi, tapi dimandikan. Kewajiban mandi bagi orang mati adalah kepada orang yang hidup bertanggung jawab untuk memandikan orang yang meninggal dunia. Yang kalau ada orang meninggal dunia tak dimandikan, satu kampung akan berdosa. Yang tahu daripada orang-orang beriman semuanya berdosa. Sebab kewajiban memandikan mayit itu kepada orang yang hidup daripada orang-orang yang ada di sekelilingnya. Maka bila mana tak ditunaikan mandi itu, jatuhlah dosa kepada semua orang Islam yang ada di sekelilingnya yang mengetahui. Dan kalau didapati mayit dikebumikan tidak dimandikan, maka mayit itu digali untuk dimandikan, dengan syarat mayit yang dikebumikan itu tidak berubah daripada jasadnya itu. Maknanya tidak lama lah. Kalau baru ditanam umpamanya belum dimandikan, karena mesti gali untuk dimandikan. Kalau tidak, satu kampung berdosa. Paham tu? Ada beberapa sebab yang boleh seseorang menggali mayit bila mana sudah dikebumikan. Yang pertama, bila mana untuk dimandikan. Yang kedua, bila mana untuk dihadapkan ke kiblat. Mayit dikebumikan tidak menghadap kiblat, wajib digali, maka diubah menghadap ke kiblat. Yang ketiga, mayit boleh digali bila mana ada harta yang disimpan bersama dengan mayit di dalam kubur, dan harta itu dituntut oleh ahli warisnya. Ahli warisnya berhak untuk menggali kubur dan mengambil harta yang disimpan atau ditanam bersama mayit. Maka dalam hal ini adalah 6 sebab seseorang diwajibkan untuk mandi. Yang terakhir adalah mati. Kewajiban memandikan itu adalah kepada orang yang hidup. Dan satu-satunya amalan, hukumnya adalah wajib, tapi niatnya adalah sunnah, yaitu memandikan mayat. Hukum memandikannya wajib, tapi niat memandikan mayat itu adalah sunnah. Sebab
patut yang berniat adalah orang yang berbuat. Tapi oleh karena si mati tak boleh berbuat, maka diniatkan oleh orang yang memandikan. Hukum niat kepada yang memandikan itu adalah sunnah, walaupun wajibnya adalah memandikan. Kalau orang memandikan tanpa niat, hukum mandinya tetap sah. Macam mana memandikan mayit? Nanti kita akan sampai kepada cara memandikan mayit. Kita akan bahas panjang lebar, tapi cukup untuk tajuk yang kita bahas hari ini adalah untuk memperbahaskan sebab-sebab wajibnya mandi. Yang pertama adalah al-jima', yang kedua adalah haid, yang ketiga adalah nifas, yang keempat adalah al-wiladah, melahirkan, yang kelima adalah keluarnya mani, yang keenam adalah al-maut, yaitu mati. Waktu mandi. Ya. Bahwasanya waktu mandi itu ada dua perkara. Yang pertama niat, yang kedua meratakan air ke seluruh badan. Ayat setelahnya. Setelah itu apa? Nah, baik. Penulis di sini menjelaskan tentang rukun mandi. Yang dimaksudkan rukun mandi di sini adalah kalau dipenuhi rukun itu mandinya sah. Kalau tak dipenuhi maka mandinya tak sah. Di dalam fiqh ada syarat, ada rukun, ada sebab. Kalau sebab, berlakunya sebab mewajibkan perkara itu mesti dibuat. Seperti sebab-sebab yang mandi anak, maka bila mana ada salah satu daripada anak, wajib mandi. Itu namanya sebab. Tapi kalau syarat adalah bila mana ingin nak buat sesuatu, ada syaratnya. Syarat itu adalah permintaan dan tuntutan di luar perbuatan ibadah itu sendiri. Itu namanya syarat. Seperti syarat sah salat. Apa syaratnya? Suci daripada hadas besar dan kecil. Itu semua mesti dipenuhi sebelum salat. Suci pada badan, pakaian dan tempat mesti disediakan sebelum salat. Mengetahui fardu-fardunya salat itu mesti diketahui sebelum salat. Tapi kalau rukun adalah tuntutan yang dituntut di dalam salat. Kalau syarat, tuntutan yang mesti ditunaikan di luar salat atau di luar ibadah. Kalau rukun adalah tuntutan yang dituntut di dalam ibadah. Kalau mandi tadi, rukunnya yang mesti dituntut di dalam seseorang sedang ingin melakukan mandi ada dua. Dua ini minimum. Yang pertama adalah niat. Macam mana niat? Kalau niatnya itu niat mandi wajib, maka dia boleh niat dengan beberapa niat. Contohnya, nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbar lillahi ta'ala. Sahaja aku niat mandi untuk mengangkat hadas besar kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Atau nawaitul ghusla li raf'il janabati lillahi ta'ala. Saya niat mandi untuk mengangkat junub lillahi ta'ala kerana Allah ta'ala, pun bahagian daripada niat yang sah. Yang kedua rukunnya adalah ta'mimul badan bil ma', menyeluruhkan air kepada seluruh badan. Yakni mengenakan air kepada seluruh badan. Bermula daripada ujung rambut sampai ujung kaki. Caranya kita nak lompat daripada swimming pool masuk dalam pun silahkan. Nak pakai shower silahkan. Nak pakai gayung silahkan. Pakai apa saja caranya. Cara tidak menjadi rukun. Yang penting air kena kepada seluruh badan, daripada ujung rambut sampai ujung kaki. Mesti terkena air. Itu minimum.
Walaupun ada beberapa cara yang memudahkan kita untuk melakukan mandi wajib, yang terkadang sebahagian cara itu wajib untuk ditunaikan. Contohnya seperti menggosok. Menggosok ini akan menjadi wajib kepada seorang yang tak boleh air itu kena kepada anggota tubuh badan kecuali bila mana digosok. Khususnya kalau ada orang yang badannya agak gemuk umpamanya, dan pada bahagian perutnya itu atau bagian tubuhnya ada lipatan-lipatan yang kalau hanya air itu dituangkan, dia hanya melalui bahagian luaran sahaja, tidak mengenai pada bahagian lipatan yang ada pada tubuh badan. Sementara baginda Rasulullah bersabda, likulli sya'ratin janabah. Setiap di bawah satu rambut itu mengandungi junub. Yani kalau mengandungi hadas besar, kalau ia berada dalam keadaan hadas besar, maka bila mana digosok, maka air akan masuk ke dalam. Atau seorang punya rambut keriting, ya kalau masuk tenggelam ke dalam swimming pool, diangkat balik masih kering lagi dia punya rambut. Sebab air tak boleh masuk ke dalam, karena desain rambutnya berbeza, sedikit istimewa. Yang seperti ini adalah menggosok rambutnya dengan tangan wajib. Sebab ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Dalam kaidah fiqh dikatakan perkara wajib itu kalau tak boleh dicapai kecuali dengan perkara selain wajib, maka perkara yang tak wajib itu akan menjadi wajib. Sebab nak sampai kepada tujuan yang wajib tadi. Rambut yang tak boleh dikenai air kecuali dengan digosok, maka hukum menggosok akan menjadi wajib. Jadi mesti diperhatikan rambut kita. Kalaupun rambut kita tidak keriting, tapi rambut kita lebat umpamanya, maka kita pun perlu untuk menggosok agar supaya meyakinkan kalau air itu mengenai kepada setiap helai rambut yang ada pada kita. Ini tidak memerlukan kepada kita untuk merasakan was-was ataupun ragu-ragu sehingga kita akan menghabiskan banyak air. 1 jam kita mandi untuk kepala saja kadar dari air sana. Maka kita akan terpikir kepada pembaziran dalam menggunakan air. Dalam hal ini cukup kita berusaha semaksimum mungkin dengan menggosok kepada bahagian yang perlu untuk digosok, dengan meyakinkan diri kalau tempat yang sepatutnya terkena air terkena sudah cukup dan sah nantinya. Dan dalam hal ini menggosok adalah akan menjadi wajib bila mana anggota tubuh badan ini tak boleh dikenai oleh air kecuali dengan digosok. Al-ulama memberikan satu gambaran di dalam seseorang itu sempurna melakukan mandi wajib. Yang pertama adalah mencuci kedua tangan kita, seperti mana kita mencuci ketika ingin berwudu. Yang kedua, menghabiskan atau mendahulukan buang air kecil bila mana diperlukan, dengan tujuan agar supaya bila mana ada tersisa daripada mani akan dapat dibersihkan dengan kita buang air kecil. Yang ketiga, membersihkan dengan mengangkat hadas besar daripada kubul dan dubur dan sekitarnya, menggunakan air dengan niat mengangkat hadas besar daripada sekeliling kubul dan dubur. Kita belum mandi lagi nih. Kenapa didahulukan untuk mengangkat hadas besar daripada kubul dan dubur sebelum kita mandi? Agar supaya bila mana kita nanti mandi,
Untuk mengangkat hadas besar, tak perlu lagi tangan ini membersihkan atau menggosok di sekeliling kubur dan dubur yang mungkin agak susah terkena oleh air, kecuali dengan kita menggosok menggunakan tangan kita yang bila mana tersentuh akan menjadi batal wudhu kita. Bukan mandinya batal, wudhu kita akan batal, karena perkara yang membatalkan wudhu itu adalah menyentuh kepada kubur ataupun dubur. Maka bila mana hadas besar itu diangkat terlebih dahulu, maka kubur dan dubur dan sekitarnya itu bersih daripada hadas kecil dan juga bersih daripada hadas besar, sehingga nanti bila mana kita mandi tak perlu lagi untuk menyentuh bahagian kubur dan dubur sebab hadas besarnya sudah terangkat. Ini hikmah kenapa seseorang disegalakan di dalam mandi wajib mendahulukan membersihkan antara kubur dan dubur. Yang keempat, berkumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung untuk mengangkat hadas besar daripada mulut dan hidung. Kita kalau mandi, kebanyakan kita akan tutup mulut dan tutup mata. Maka dalam hal ini, seseorang itu kalau setiap rambutnya saja ada janabah, sama pun juga lidah ada janabah, langit-langit pun dalam mulut kita pun ada janabah, di bawah lidah pun ini juga ada janabah. Kalau kita mandi di mulut, tak masuk dalam untuk air, maknanya kita membiarkan sebahagian daripada bahagian anggota tubuh badan kita tak terkena air untuk diangkat daripada hadas besar. Maka dalam hal ini, bahagian langit-langit mulut ini pun mengandungi hadas besar, kita pun berkumur-kumur dengan niat membersihkan hadas, mengangkat hadas besar daripada mulut dan juga hidung. Maksud daripada membersihkan daripada hidung itu adalah bahagian yang nampak sahaja, tak mesti masuk ke dalam sampai terkeluar pada mulut, tidak, sedikit saja, sekitar memenuhi syarat yang nampak daripada zahir lubang hidung untuk dimasukkan air lalu dibersihkan dengan niat untuk mengangkat hadas besar. Selesai daripada adab yang keempat ini, maka kita disunahkan untuk berwudu. Wudu seperti mana di dalam wudu kita ingin salat, semuanya sama. Hanya saja pembasuhan kaki itu diakhirkan selepas mandi. Membasuh kaki untuk wudu diakhirkan. Macam mana kalau diawalkan? Tak apa. Hanya adab diakhirkan untuk membasuh kaki selepas mandi itu selesai. Baik. Kenapa mandi ini, kenapa wudu ini disunahkan? Walaupun pada hakikatnya mandi wajib itu otomatis akan mengangkat hadas kecil pada masa yang sama. Otomatis dia akan mengangkat hadas besar, apatah lagi hadas kecil. Kalau hadas besar terangkat, otomatislah hadas kecilnya pun terangkat. Yani kalau orang mandi wajib tak berwudu, maka dia boleh terus salat, boleh pegang Quran, sebab dia sudah terangkat daripada hadas besar, otomatis hadas kecilnya pun juga terangkat. Tetapi untuk menggabungkan antara dua alat bersuci, untuk mengangkat hadas besar dan mengangkat hadas kecil, maka dalam hal ini digabungkan dua alat tersebut, yaitu mandi untuk mengangkat hadas besar, poinnya di situ, dan wudu yang tujuannya adalah untuk mengangkat hadas kecil, maka digabungkan. Oleh sebab itu disunahkan untuk berwudu. Yang keberapa tadi? Keenam. Adab yang keenam adalah menghadap kiblat ketika ingin mandi. Kita tidak digalakkan menghadap kiblat, maaf cakap, ketika buang air kecil ataupun buang air besar. Dalam hadis Nabi SAW beliau bersabda,
melarang orang menghadap kepada al-qiblah bila mana buang air kecil atau buang air besar, melainkan menghadap ke selatan ataupun ke utara, yakni tidak membelakangi atau menghadap kepada al-qiblah. Lalu bagaimana dengan tandas-tandas yang ada di zaman kita sekarang ini? Kursinya itu terkadang sudah menghadap kepada al-qiblah. Kata al-fuqaha mengatakan tempat yang dilarang untuk kita menghadap qiblah ketika buang hajat adalah tempat yang terbuka. Tempat terbuka itu yang tiada penghadang antara kita dengan sesuatu yang seseorang itu akan buang hajat ke situ. Tapi bila mana di tempat yang tertutup, yang memang disediakan adalah untuk bilik air, maka kursi menghadap atau membelakangi tak dikatakan sebagai bercanggah dengan adab istinja, walaupun lebih baik bila mana kita itu mempunyai bilik air dan belum lagi diletakkan di mana kursi itu, baik kalau tidak menghadap atau membelakangi kepada al-qiblah. Bisa sedikit supaya menghormati kepada al-qiblah, yang mana qiblat itu adalah tempat atau arah yang dimuliakan. Nabi SAW melarang seseorang bila mana bersih untuk menghadap kepada al-qiblah ataupun ke kanan, tapi ke kiri dan agak menunduk ke bawah, karena untuk menghormati kepada al-qiblah. Kalau meludah, tak boleh menghadap kepada al-qiblah untuk menghormati kepada al-qiblah. Wahakata disunahkan seseorang itu untuk menghormati arah kiblat. Bila mana seorang mandi, maka disunahkan menghadap kepada al-qiblah. Bila mana seorang wudu, disunahkan menghadap kepada al-qiblah. Ini beberapa adab yang perlu diambil kira bagi seorang yang mandi. Baik, adab yang keenam tadi adalah menghadap kepada al-qiblah. Yang ketujuh, menggunakan as-siwak. Menggunakan as-siwak adalah bahagian daripada sunnah. Yang ke-8 adalah memulai dengan basuhan kepala, rambut, kepala, wajah dan leher. Ini satu anggota 3 kali dengan menggosok dengan tangan ini. Setelah 3 kali, maka ambil bahagian hadapan bahu kanan 3 kali, bahagian belakang, bahagian kanan belakang 3 kali, bahagian kiri depan 3 kali, bahagian kiri belakang 3 kali. Kemudian diakhiri dengan membasuh kaki daripada wudu yang tadi belum dibasuh kakinya. Ini bagi mandi wajib orang yang hidup. Adapun memandikan orang mati, sehingga akan ada babnya di kitab ini juga, insyaAllah. Tapi ringkasnya agak berbeza dengan mandi wajib bagi orang yang hidup. Walaupun tujuannya, matlamanya sama, air mesti kena kepada seluruh tubuh badan, maka sudah memadai. Tapi dalam adab-adabnya agak berbeza. Kalau tadi seseorang yang mandi wajib itu bahagian kanan depan, kemudian bahagian kiri, bahagian kanan belakang, kiri depan, kemudian kiri belakang. Kalau mandi jenazah, kanan dan kiri depan disekalikan. Kemudian bahagian belakang kanan dan kiri bahagian belakang pun disekalikan juga, agar supaya tidak banyak untuk menggerakkan atau membolak-balikkan mayit ketika dimandikan. InsyaAllah bila mana ada babnya, kita akan perjelas secara panjang lebar bagaimana untuk memandikan mayit, insyaAllah. Kita akan mesti belajar. Jangan kita berkata, tak apalah, ada tuk imam yang akan mandikan. Kalau suatu masa kita jadi tuk imam, bagaimana pula? Atau tuk imam tak ada, tuk imam pergi meeting, pergi kursus umpamanya. Takkan nak tunggu tuk imam 2 hari datang untuk mandikan mayit. Ini adalah perkara asas yang wajib untuk diketahui oleh orang-orang yang beriman, supaya tahu perkara-perkara yang fardu, yang asas kepada Allah. Gerak.
Paham ya? Berkenaan dengan mandi, hukumnya dan juga adabnya saya jelaskan panjang lebar. Bila mana di dalam mandi berlaku perkara-perkara yang membatalkan wudhu, seperti buang angin umpamanya, ataupun tersentuh kepada kemaluan umpamanya, mandinya tetap diteruskan dan sah, wudhunya adalah terbatal. Maknanya selepas mandi itu hadas besarnya terangkat, tapi hadas kecilnya tidak. Sebab apa? Sebab tengah-tengah dia mandi itu berlaku kepadanya perkara yang membatalkan hadas kecil, maka yang batal hanya hadas kecil sahaja, bukan hadas besar. Tetapi bila mana perkara yang berlaku adalah perkara yang mewajibkan hadas besar, seperti keluar mandi lagi umpamanya, maka wajib dia akan mandi daripada awal balik, sebabkan perkara yang berlaku kepadanya adalah perkara yang mewajibkan mandi besar. Nah, ada soalannya, adakah perlu dalam mandi wajib kita dalam keadaan berpakaian atau tidak? Ya, ini menutup aurat kita daripada pusar sampai ke lutut untuk menghindari diri daripada melihat kepada aurat. Nah, disunnahkan untuk kita atau dari segi adab, adalah digalakkan untuk menggunakan pakaian yang menutup daripada pusar sampai ke lutut untuk menghindari pandangan ini melihat kepada aurat dan mengenakan air kepada bahagian seluruh tubuh badan ini. Yani walaupun kainnya basah pun digalakkan untuk menutup aurat. Tapi bila mana tidak pun juga, maka dalam hal ini baginda Rasulullah SAW ketika ditanya hukum orang tidak berpakaian, bila mana ia bersendirian, kata baginda Rasulullah, wallahu ahaqqu an yustahya, Allah itu lebih patut untuk tidak malu kepadanya. Yani maknanya Nabi ditanya, ya Rasulullah, aurat kami ini adalah sesama kami lah, mana tak boleh menampakkan aurat. Tapi kalau bersendirian macam mana? Bolehkah kita menampakkan aurat sementara tak ada orang lain yang boleh nampak? Kata Nabi, Allah lebih patut untuk kita malu. Artinya dilarang seorang tidur untuk tidak berpakaian, atau walaupun dia berdiri sendiri, walaupun tak ada orang tengok, maka dalam hal ini wallahu ahaqqu an yustahya, Allah lebih patut untuk kita malu kepadanya, artinya tidak menampakkan aurat walaupun kita bersendirian. Di dalam hadis Nabi seperti Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika meriwayatkan sebuah riwayat tentang seseorang itu bila mana membuka pakaian, disunnahkan untuk mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, la ilaha illa huwa. Dan hikmahnya adalah agar supaya jin itu tidak boleh nampak kepada aurat kita. Artinya aurat itu perlu untuk dijaga daripada pandangan sesiapa saja, makhluk yang kita nampak dan makhluk yang kita tak nampak, termasuk adalah golongan jin. Maka kata Nabi, bila mana seseorang membuka bajunya dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, la ilaha illa huwa, Allah akan tutup pandangan jin untuk melihat kepada aurat seseorang itu. Demikian orang yang masuk ke dalam tandas, bila mana mengucapkan doa yang diajar oleh Nabi, Allah Bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith, maka akan ditutup pandangan jin daripada melihat aurat seseorang yang berada di dalam tandas. Dan apakah hukum menggunakan atau menutup aurat daripada pusar sampai ke lutut bila mana ingin berwajib bahagian daripada adab? Kalau tidak dibuat pun hanya menyalahi kepada adab, tidak menjadikan sebagai mandinya tidak sah, tidak tetap sah, hanya tidak sesuai dengan adab. Lagi ada beberapa hal memberi pertolongan dan hukum. Bahawasanya memberikan pertolongan pada seseorang itu ada 4 macam. Yang pertama mubah, boleh saja. Yang kedua hilful aula, yakni hilaful aula.
yang diutamakan. Yang ketiga makruh, ini tidak disenangi dalam syariat. Yang keempat wajib, ini harus. Bahwasanya yang mubah itu memberi pertolongan atas seseorang mendatangkan air. Dan khilaful aula, iaitu menuangkan air atas seseorang seperti untuk berwudu. Dan yang makruh itu ialah memberikan pertolongan kepada orang yang membasuh anggota badannya. Dan yang wajib iaitu memberikan pertolongan kepada orang yang sakit dan tidak mampu atau tidak berkuasa. Baik. Hukum isti'anah, hukum meminta pertolongan orang lain untuk kita bersuci. Maksud meminta pertolongan itu adalah kita suruh orang bawa satu baldi penuh dengan air untuk saya berwudu, ataupun meminta tolong kepada orang lain, jom dudukkan saya nak duduk saja. Apa hukumnya meminta pertolongan kepada orang lain untuk berwudu? Tidak dinafikan bahwasanya terkadang seseorang berada dalam keadaan perlu bantuan ketika ingin berwudu, seperti dalam keadaan sakit umpamanya, atau berbagai keadaan tertentu. Tapi bila mana tidak dalam keadaan udzur, maka hukum meminta pertolongan adalah berbeza. Sebab pada hakikatnya wudu itu adalah satu ibadah individual yang wajib atau yang mesti dilakukan oleh setiap orang. Berhada di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam banyak hadis-hadis yang menggalakkan seseorang untuk kerap untuk berwudu. Kerap berwudu maknanya bukan untuk salat saja orang berwudu, tapi berada dalam keadaan tidak salat pun, bukan tidak salat karena udzur, tidak ingin salat, tetap kita disunahkan untuk berada dalam keadaan berwudu. Anda katakan wudu itu adalah silahul mu'min, senjata atau hisnul mu'min, benteng kepada orang-orang yang beriman. Lihatlah biasakan dalam keadaan berwudu bila tidak masa sahaja keluar daripada rumah, maka dia akan menjadi benteng kepada berbagai jenis permusuhan atau bahaya yang boleh menimpa, yang nampak ataupun yang halus, daripada gangguan jin yang mungkin boleh mengganggu kepada kita, akan terhalang dengan kita berbentengkan diri dengan al-wudu. Tapi bila mana seseorang berada dalam keadaan tidak uzur, kemudian dia ingin berwudu, maka Allah Subhanahu baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika memberikan galakan untuk berwudu, galakan bukan hanya kepada wudunya, tapi orang yang mendatangi air untuk berwudu, itu juga merupakan satu ganjaran dari Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bila benar dia datang, dia nak orang bawakan air kepada dia. Kalau hanya sekedar membawakan air kepada dirinya untuk berwudu, maka hukum meminta orang membawakan air untuk berwudu, hukumnya adalah harus sahaja, yakni mubah. Tapi bila mana ditinggalkan meminta orang mendatangkan air, dia sendiri yang datang, maka datangnya dia itu adalah perkara yang amat digalakan. Baginda Rasulullah SAW, kecuali bila mana seseorang itu yang memerlukan kepada layanan, atau orang itu mempunyai kedudukan sebagai orang yang berada dalam keadaan perlu untuk dilayan, bukan hanya sekedar dia sakit, tapi mungkin dia seorang tetamu atau mungkin dia seorang guru. Mana ini pernah berlaku juga kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baginda Rasulullah tidur di rumah seorang istrinya yang bernama Maimunah, mak saudara kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas. Nabi tidur di dalam bilik. Abdullah bin Abbas sediakan baldi atau bekas dipenuhi dengan air, diletakkan di hadapan bilik Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tujuannya agar supaya baginda bila mana bangkit di waktu malam dan ingin berwudu, didapati air sudah didatangkan atau dibawakan oleh Abdullah bin Abbas. Maka baginda bertanya, siapa yang buat ini? Kata Abdullah bin Abbas, saya. Kata baginda Rasulullah, Allah memfaqihuhu fid-din wa 'allimhu at-ta'wil. Ya Allah, fahamkan kepada dia urusan agama dan urusan tafsir atau ta'wil Al-Quran. Didoakan oleh Nabi. Sebab kekal.
sebab nak layan. Nabi tak suruh, Nabi pun tak minta, walaupun Nabi minta pun tak jadi masalah. Tapi kecakapan seseorang untuk melayan kepada gurunya, maka didoakan oleh Nabi SAW. Dalam hal ini tidak termasuk daripada Nabi minta tolong, sebab Nabi pun tidak meminta pertolongan, tapi berbentuk khidmat atau layanan. Seperti mana berlaku juga kepada Imam Ahmad bin Hanbal, kepada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i dijemput oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Sebab jemputannya, anak perempuan dari Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan, apa hal ayah ini banyak sangat puji Imam Syafi'i, sehingga dikatakan Imam Syafi'i bagi umat manusia ini umpama matahari bagi tubuh badan. Macam mana tubuh badan tak boleh lepas daripada matahari, demikian ilmu Imam Syafi'i itu pun amat diperlukan oleh umat manusia. Kata anak perempuan yang ingin bertanya, apa kehebatan Imam Syafi'i ini? Maka Imam Ahmad bin Hanbal ingin memberikan jawaban dengan praktikal. Dijemput Imam Syafi'i ke rumahnya untuk menginap. Tidur di rumahnya malam itu disediakan air di hadapan bilik Imam Syafi'i. Mungkin malam nak salat tahajud, apa semua bangkit. Didapati esok pagi pun juga air itu tak berkurang pun juga kekal macam itu. Kata anak perempuannya, apa hal ini? Dipuji-puji tak bangun malam, dia kata. Didapati malam pun dia tidur. Keesokan harinya, ketika berjumpa dengan Imam Ahmad bin Hanbal dan ditanyakan bagaimana tidurmu malam tadi, diberitahukan sepanjang malam aku duduk berfikir tentang beberapa masalah dalam hukum fiqh yang aku dapat cetuskan, beberapa masalah yang aku fatwakan. Yang sepanjang malam dia itu tidur, tapi tidurnya bukan tidur lena, berfikir tentang hukum hakam di dalam syariah. Maka air pun tak berubah. Macam mana engkau salat? Kalau sepanjang malam wudu aku tidak batal. Yani tidurnya itu bukan tidur lena, berbaring dan apa boleh terus yang boleh batalkan wudu. Tidurnya dalam keadaan duduk, hanya beberapa saat. Tidur duduk itu tidak membatalkan air sembahyang. Sepanjang malam dia pun berfikir tentang ilmu salat malam dan salat subuh dengan wudu isya. Baru anak perempuannya tahu macam mana kedudukan Imam Syafi'i. Alhasil ringkasnya adalah Imam Ahmad bin Hanbal menyediakan air di situ bukan atas permintaan, tapi sebagai dalam bentuk layanan. Jadi kena dibedakan orang menyediakan air untuk orang lain berwudu karena diminta ataupun karena dilayan. Kalau diminta perkara yang boleh walaupun tidak perlu untuk meminta. Tapi perkara layanan adalah perkara yang digalakkan bila mana orang yang ingin berwudu itu adalah perlu kepada layanan karena kedudukan tersendiri. Yang kedua, hukum meminta pertolongan itu adalah hukum yang makruh. Hukum makruh ini bila mana orang yang meminta wudu dia nak diwudukan, tapi tak ada sebab udzur, dia saja saya nak wudukan, saya suruh tuangkan, suruh usapkan wajahnya, tangannya tanpa ada udzur. Hukumnya wudunya adalah sah, tetapi meminta pertolongan kepada orang lain untuk mengudukan adalah hukumnya khilaful aula. Apa khilaful aula? Tak digalakkan, lebih hampir kepada makruh. Yang ketiga, hukum meminta pertolongan adalah hukumnya wajib. Bila bagi orang yang sakit yang tak dapat berwudu, kalaupun mesti bayar dan dia mampu, dia wajib untuk bayar. Ringkasnya, tak ada sebab untuk orang tidak salat. Orang berada dalam keadaan sakit di hospital, berapa banyak orang sakit di hospital tidak salat? Alasannya apa? Sakit. Kita punya syariah bagi kemudahan untuk orang itu bila mana berada dalam keadaan sakit, bukan untuk tak salat. Justru kita sangat memerlukan kepada salat bila mana berada dalam keadaan sakit. Peluang dan keringanan yang ada dalam syariah ini bukan untuk kita meringankan lagi melebihi daripada apa yang diringankan oleh syariah. Kita di dalam salat tak mampu berdiri, suruh duduk. Tak mampu duduk, suruh berbaring. Berbaring tak mampu, suruh terlentang. Tak mampu bergerakkan kepala, gerakkan mata. Mata tak boleh bergerak, gerakkan hati. Selagi otak masih sadar untuk salat, tetap wajib untuk salat. Tak ada air, bertayamum.
tak ada debu untuk tayamum, ya sholat hormat waktu tetap wajib untuk sholat. Bila mana seseorang berada dalam keadaan sakit, dia memerlukan kepada air dan memerlukan kepada orang berwudu yang dia tak boleh kecuali dengan ada orang yang mewudukan dengan sebab itu, maka dia wajib meminta pertolongan. Bagaimana wajib meminta pertolongan? Baik kepada siapa itu, nurse kat sana ke, ataupun kepada ahli keluarganya. Kita tak perlu susah-susah nak wudu walaupun di hospital. Kita perlu itu Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, itu air mineral tak sampai 1 liter pun kita boleh guna untuk berwudu. Macam mana kita nak berwudu? Yang penting dalam wudu itu anggota yang wajib. Mana anggota yang wajib? Wajah, tangan, kepala, kaki, dan juga tentunya dengan niat. Kalau kita ingin berwudu, janganlah macam kita berwudu pakai pipe di rumah, di hospital, atau di atas katil pembaringan tempat orang sakit. Memanglah akan basah itu katil, tilam juga akan basah, itu nurse pun akan bising juga. Kita kena pandai untuk jimat menggunakan air. Macam mana kalau kita tuangkan air sikit saja tangan kita macam ni, letakkan pada wajah dan ada air yang mengalir pada bahagian wajah dan kita usap kepada wajah, sudah memadai untuk sahnya basuhan pada wajah sekali saja. Letakkan juala di sini kalau takut. Sikit saja air, jangan tuangkan, kita nak tuangkan itu air mineral pada wajah macam ni, jatuh ke bawah akan jadi banyak, tapi tuangkan kepada kita punya tangan. Sikit saja, usapkan kepada wajah, selesai. Dia sudah angkat hadas kecil daripada wajahnya. Tuangkan tangan, pada tangan kita kanan angkat sampai sikit-sikit, tuangkan sikit saja, biarkan air mengalir sikit, lepas itu usap sampai kepada jari-jarinya, selesai satu tangan. Tangan kiri pun macam itu juga. Kepala tuang sikit, usap macam ni. Kaki pun sama, tuang sikit, tuangkan kepada kaki sampai mengalir sikit, gosok sampai kepada buku lali. Yang kiri pun juga sama. Selesai dia punya wudu, dia bersolat. Tak ada yang susah. Kita yang tak paham, kita kata susah. Berapa banyak orang di hospital tak salat dengan alasan sakit. Pas tu dia sudah banyak dosa, lama sangat ke hospital berbulan-bulan, lagi dia susah nak qada salat berbulan-bulan. Dan banyak yang tidak qada kepada salat. Dan kita sebagai orang yang belajar kena mesti tahu, ambil berat kalau ada sesiapa kawan kita, ada keluarga kita, kita beri nasihat. Atau kalau tak mampu wudu, kita bantu wudukan dengan cara yang tidak ada seperti itu. Faham tuan? Allah Ta'ala alam. Ada soal? Ada. Assalamualaikum warahmatullahi. Wanita yang haid haram ke atasnya untuk berwudu. Bagaimana pula dengan orang yang berhadas besar, yang keluar mani atau tidak? Diharamkan bagi seorang dalam keadaan hadas besar 6 perkara. Yang pertama, salat. Yang kedua, ini yang hadas besar tak kira haid, tak kira nifas, tak kira janabah. Haram kepadanya 6 perkara. Yang pertama, salat. Yang kedua, itu tawaf. Diharamkan salat ini termasuk apa saja yang menjadi syarat kepada salat, yaitu termasuk wudu. Tak boleh berwudu bagi orang dalam keadaan haid atau berada dalam keadaan nifas. Kemudian yang ketiga diharamkan adalah untuk membaca Al-Quran dengan lidah. Jadi baca dalam hati tak kisah. Yang keempat diharamkan kepadanya untuk menyentuh Al-Quran. Yang kelima diharamkan kepadanya untuk membawa Al-Quran. Kemudian bagi orang berada dalam keadaan haid atau nifas diharamkan kepadanya untuk diceraikan. Diharamkan bagi orang dalam keadaan haid atau nifas al-istimta' baina surrah wal rukbah, yakni mendekati dengan syahwat dengan suaminya antara pusar dan lutut. Diharamkan bagi orang haid dan nifas adalah berpuasa. Ini
perkara-perkara diharamkan khusus bagi orang yang haid dan juga berada dalam keadaan an-nifas. Paham tak? Ini hal-hal yang diharamkan bagi orang dalam keadaan haid ataupun nifas. Allah A'lam. Adakah perlu diulangi niat sekali lagi ketika mandi kiranya telah niat keadaan besar ketika membersihkan tubuh dan tubuh? Ya, bila mana kita mandi dan mandi itu memulai daripada kepala, maka kita perlu untuk niat nawaitu raf'al hadatsal akbar lillahi ta'ala bermula daripada kepala. Selepasnya baru dia tidak perlu untuk niat basuhan yang kedua, yang ketiga pada kepala, basuhan kepala badan tak perlu lagi untuk niat. Untuk mandi wajib kita hendaklah meratakan air ke atas bahagian yang nampak. Bagaimana pula untuk bahagian bawah kuku dan tumit yang pecah? Bagaimana pula? Bagaimana pula untuk bahagian bawah kuku dan tumit yang pecah? Bahagian kuku ini adalah bahagian daripada anggota yang mesti yang mesti dimasukkan air. Air itu adalah bahan yang mudah untuk masuk ke dalam. Tapi bila mana ada penghalang seperti kuku kotor atau dulu pun dia pakai apa itu? Pakai cat kuku. Nah, tapi catnya yang tidak yang dia boleh menghalang kepada air untuk kena kepada kuku. Ya kuku kalau dihalang dengan sesuatu atau cat atau apa saja, ataupun kuku yang di bawahnya ada kotoran yang boleh menghalang air masuk, maka kedua-dua ini mesti dibersihkan untuk menjadikan mandi wajibnya itu adalah sah dan hadas besarnya pun terangkat. Kalau tidak, maka tak sempurna mandi wajibnya. Baik. Assalamualaikum. Adakah dikira sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sekiranya memakai cincin di tangan kiri ataupun kedua-dua belah kanan dan kiri? Adakah jari kelingking juga sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk disarungkan cincin? Ya, menggunakan cincin hukumnya sunnah bagi laki-laki dengan bahan perak ataupun apa saja, dan batu cincinnya adalah yang dipakai oleh Nabi itu adalah daripada akik. Tapi bukan sunnahnya untuk memakai cincin pada jenis batunya, tapi menggunakan cincinnya. Menggunakan cincin itu sunnah di bahagian tangan kanan, bahagian jari kelingking. Dalam riwayat yang lain menggunakan pada tangan kiri, juga pada bahagian jari kelingking. Dalam hal ini karena ada dua riwayat yang mengatakan sunnah menggunakan cincin pada jari kelingking kanan dan kiri, maka digabungkan dua riwayat itu sunnahnya memakai cincin baik pada jari kelingking kanan ataupun jari kelingking kiri. Apakah hukum melukis? Bagaimanakah kalau pekerjaan saya seorang pelukis portret atau pelukis kontemporer? Kalau yang dilukis itu adalah pemandangan atau langit ataupun gunung ataupun apa saja daripada makhluk-makhluk yang tidak bernyawa, maka silahkan saja diperbolehkan. Tapi kalau mau melukis makhluk-makhluk yang bernyawa, baik untuk menghindarkan diri daripada perbuatan melukis itu, karena terdapat beberapa riwayat yang melarangnya. Apakah hukum ada gambar dalam rumah? Bagaimana gambar kartun atau gambar ulama? Rumah tak apa. Kartun, kalau kartun tak berbentuk apa-apa yang mirip dengan makhluk yang hidup, adalah kartun itu kartun. Apa kalau tak ada kena-mengena dengan makhluk hidup. Kalau nak melukis gambar ulama, tentunya kalau manusia biasa adalah tidak dibenarkan, apalagi lagi kepada agama ulama. Dia berbeza dengan flash atau foto ya. Kalau foto itu dia menciplak apa yang sudah ada. Kalau melukis dia gambar. Dia berbeza kamera dengan orang melukis. Kalau digantung gambar itu gambar kamera tak apa. Tapi kalau melukis, lukisan yang tak boleh menggantungkan itu bukan tak dibenarkan.
bolehkah kita bertawassul? Bagaimana caranya? Ini panjang. Ringkasnya adalah tawassul itu bahagian daripada cara berdoa. Berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah dengan cara langsung atau dengan cara tawassul. Dengan cara tawassul di dalam Al-Quran Al-Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman tentang kisah seorang yang datang kepada Rasulullah meminta agar supaya Rasulullah mendoakan kepada dirinya. Itu bahagian daripada tawassul. Walau annahum yadzalamu anfusahum ja'uka wastaghfirullah wastaghfara lahum rasuluh lawajadullaha tawwaban rahimah. Bila mana mereka berlaku zalim ke atas diri mereka sendiri, lalu mereka datang kepadamu wahai Muhammad, beristighfar kepada Allah dan diistighfarkan oleh engkau, maka Allah akan didapati dalam keadaan menerima taubat. So, orang yang zalim tadi ketika berdoa kepada Allah datang kepada Rasulullah. Itu bahagian daripada tawassul. Dalam Sahihul Bukhari, baginda Rasulullah menceritakan tentang 3 orang yang masuk dalam mulut gua dan tertutup mulut gua itu dengan batu besar. Mereka berdoa dengan bertawassul. Bagaimana? Ya Allah, bila mana saya dahulu yang berbakti kepada orang tua saya membawa susu dan ingin saya berikan kepada orang tua saya. Anak-anak saya minta susu, saya tak bagi itu, saya bagi kepada orang tua saya. Kalau amalan penghormatan saya kepada orang tua saya itu kau terima, lepaskan saya daripada masalah yang saya hadapi sekarang ini. Setelah itu bergerak sedikit. Yang kedua, ya Rasulullah, aku berdoa kepada engkau atas perbuatan saya yang saya mempunyai seorang pembantu yang membantu kepada saya, lalu dia pergi sebelum saya bagi gajinya. Lepas itu setelah beberapa lama duit yang orang gaji saya itu saya kembangkan, develop sampai orang gaji itu datang meminta gajinya. Saya katakan hasil gaji yang saya kembangkan itu saya serahkan semuanya kepada dia. Kalau amalan itu adalah engkau ridhai dan ikhlas, selamatkan daripada masalah ini. Tergerak itu batu sikit. Yang satu lagi berdoa, ya Allah, saya pernah ingin menghutangkan seorang wanita dengan syarat wanita itu menyerahkan kehormatannya kepada saya. Lalu saya diingatkan akan rasa takut kepada Allah. Saya takut kepada Allah dan saya tidak berzina dengannya. Bahkan saya halalkan hutang saya kepada dia. Kalau apa yang saya buat ini adalah engkau terima, ikhlas kerana engkau selamatkan saya daripada masalah ini, barulah baju itu tergerak dan semuanya selamat. Mereka berdoa kepada Allah dengan apa? Yang satu dengan tawassul, dengan amal perbuatan bakti kepada orang tua. Yang satu hak orang gajinya. Yang ketiga adalah karena dia takut berzina, karena takut kepada Allah untuk melakukan perzinahan, pada akhirnya diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh dalam Quran tawassul kepada manusia yaitu kepada Rasulullah. Contoh yang tadi adalah tawassul kepada amal, dan pembahasan tawassul adalah amal luas. Yes. Bagaimana untuk mendidik hati agar tidak cinta pada dunia dan isinya? Dengan mengetahui nilai akhirat dan berusaha untuk mencintai akhirat. Kalau hati ini tidak dicenderungkan kepada mengetahui akan nilai akhirat, dia akan cinta kepada dunia. Dia otomatis pasti salah satu. Tak boleh orang cinta dua-dua, dunia akhirat. Tak boleh, mesti ada salah satu. Kalau dia cinta dunia, dia akan korbankan akhirat. Jadi kalau dia cinta akhirat, dia akan korbankan kecintaannya kepada dunia. Man ahabbal dunya adarra bil akhirati. Siapa orang cinta kepada dunia, maka kecintaan itu akan membawa mudarat kepada akhiratnya. Dan barang siapa cinta kepada akhirat, maka akan membawa mudarat kepada keduniaannya. Pilih sendiri nak cinta mana. Alas, Allahumma hdina bil huda wa jannana min syarri ridwan wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asa. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu punya majlis ini, kalau ada beberapa pandangan daripada pelajar-pelajar kita untuk lagi meningkatkan lagi kualiti atau apa saja yang perlu dipastikan untuk majlis ini supaya manfaatnya lebih besar, boleh diangkatkan kepada saya melalui diambil untuk lebih kemas dan lebih bermanfaat. Saya cukup terbuka untuk bermusyawarah dan menerima pandangan ide daripada semua di sini, insyaallah.